faced a mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. And I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need you like I never have before. Sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus, I thought I could control whatever life would throw my way.
takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Oh, sometimes it takes a mountain. Yes. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain, Jesus. Sometimes a troubled sea. Are you troubled today? Sometimes it takes a desert. Hallelujah. To get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sia pe tatu tula I mai ai o le amori atu sa tatu tina nei a fiafi whaftai.
Please be seated. Here they yellow leo. Whaima masui o whanau ia Saleutu Fuamatu e whawheroa ia tuai lau songa e whawhengainga te tai o sauninga ia whapea fōi le sunga ki a tonu malu le kāresia sa puno wa i ele tautu o se mātou tina whaftai le mea uma whaperai fōi i le ainga ngalua Fuamatu families and Timu families. Whaftai le whamaros mai. Whawherai fōi i le paia ma le mamaru ua awai mai le nei a whiaf. Ona ole mori mauina o le aso whaati le ainga i le nei a whiaf.
O aso whapenei ero ni aso whaingofi. Ora maranga al muri mare oti e le pule e fwoi sesi o tato. Ai au te whawhero ai atu i le paia maru o posto mai nei e fiafi ina ia molmawina fwoi le aso whale ainga i le tina ia Saleutu Fuamatu. O manatua i le se upu mare ia whaalinga i lusu marwhawha upo e whawha pēr. I soro ia fo'i e le atua roi mata uma o lātou mata e le ai fo'i se toe roti po se whano noa po se aue e le ai fo'i se popua ngā awa ua mawai atu aso mua. Ia o le mau, ia mo tātou whanau, a mai se ainga ngalua, wo pere ia Saleutu, ia le mau nā ne fiafi, ia loto tele, pere na whai mai whaalinga, awa loto vai. Ua para au, iova, ilana au au. Whaftai. E walau atu, tātou tutulai, mure tātou pese mua. Amen.
pea o lau sauni tātou tātou. Iova lo mātou tamai, Yesu Koriso lo mātou whaola. Nei tu la mātou te tu atu ia lau fio le whaaftai. Mātou te whaaftai a lau fio mai le nei asu. Le tai au se iau o mai lawa le nei tu la. Whaaftai lo alofa maloanga lei. Ua mātou poto, mātou whaatastasi la loifo le nei mara. Mātou te si atu le whaaftai. I lau fio i lau puipuinga ma lau tausinga e ala so se mea. Ai panga rea o lo taa fo i le whiti ni lau lang. O lo la vea i fo i nisio i mātou, telo i mātou i se mareanga o mātou le tonu e luma o lau si whanga. Mātou te talo i lau fio wha mole mole, wha maa ngalo mai i a te mātou. Mātou tu atu i lau fio le nei aso. Wa e sira fia mafuanga o mātou o mai ei. Lalo i fole nei maru. Mātou te whai e sea fiafi whare a inga muli ma le tina. Pele ia i mātou. Pele i e kāre sia. Pele i uso matua whawhine. Wō mai masani. Ai panga rea e le whai e sa mātou loto. Mātou te whalongolongo pe i lau fio ma le taimi te walawina i mātou. O lea mātou tu atu i lau fio, whaatasi mai lau fio, fōfuanga uma, matulanga uma, o lea whaawhiangai ma le neia fiafi. Mātou te tatalo i lau fio, i e whaatasi mai. Fōa i mai le loto tele, fōa i mai le marosi i mātou, a ia maua mātou whaatutua i lau fio, i saonga le mu mea uma la mātou whaawhiangai e neia fiafi. Nea fiasi. Ono lo swafa Yesu lo mātou. Ali ima lo mātou whaola. Amen. Ma amen. Sai lava. Lala mai lala. Maloma whaftai lau sunga sa vea. Vaenga wa ese wa sauni nea fiafi whawhelo inga. Ia meis fo ia mōli luma si whango le tu ia tātou talo sanga mana onga i le nea fiafi. O te lope a mā tātou mai tau i nea fiafi o le a tātou whaunga ina le tātou ie o i nā o le a sa wadi tu por kalame mo le tātou whaatsinga nea fiafi wha mon mole pe a i mai tau wina o lau taimi e tu la i mai wha mon mole o le mana ongo le tātou a inga o le umi se mo le mau wha mon mole lava nā le tasi ama le afa me nute wha mon mole vi ere le ia i lua tu lau sama whai e tasi ma le afa wha mon mole. Okay, ore a tātou a mata lore tātou mori mau in neia fiafi. For many of us who have come to enjoy the evening, we ask that if you have an opportunity, if your name is up on our board, please be mindful that this evening we want to keep it short and sweet. I spoke to Maria and everybody in our family, and they have reminded me, please, each person that comes up, we now have 30 seconds. Okay, so now is your opportunity to watu le awa nofa mole mo tātou mole mau mai whānau o Saleutu i nei a whiawhawhtai. Firstly, I would like to thank the pastor for the opportunity given to me for representing my father. Thank you, pastor. Hello, I am Saleutu Fuamatu, and I am the youngest child of Panisa, who is the oldest child of Manana Saleutu. I speak on behalf of my dad and all of my siblings. When my dad asked me to speak at the funeral, I already had some memories in mind that I wanted to share in remembrance. Nana was truly one in a million. You would never catch another person like her. She was respectful, honest, caring, and most of all, her love for all of her family was shown throughout every day of her life. Even from a young age, she was there, even if I was a clingy baby to mom and dad. I was too young to properly understand nor process the death of my late papa, but now that Nana is gone, it is like the weight of it has hit me harder than I thought. The one thing that I'm sure everyone had noticed about Nana
was her generosity and kindness towards the people around her. She was always giving everything to her kids, her grandkids, her siblings, and everyone in between. She never failed to make sure that everyone was happy. A fond memory I have of her is quite a recent one, as she asked me and my sister to take her to Mangere Town Centre to look for clothes. Before we left, Dad made sure to give us a $50 note, said to split it, and to make sure that Nana was okay. The moment we got there, Nana gave the both of us another $50 note, said she was okay, and went by herself. In her own way, it was her telling us not to worry, but regardless, we followed behind her. Nana always prayed for us, and her prayers were always dedicated to us, even when we weren't there with her. I will never forget her love for every single one of her grandkids. The reason why I am still here and thriving is simply because of her prayers. One day she said to me, "Make sure you take care of your mum and dad for me, please." It was one of the last conversations I had with her before she went to Australia, the last time I ever saw her. I promised her that I would do just that. And she smiled, like a weight was lifted off of her shoulders. Nana was always there for us, whether it was right beside us or a million miles away. Her memories will forever be engraved within, and I know well that she is watching over us all. Nana, the Lord above has embraced you and has taken you to the holy kingdom in the sky. And I know now that you and Papa are finally reunited after so much time apart. I hope you know just how much your absence will be felt in our hearts and just how much we love you. It's not goodbye, but simply until we meet again. I love you so much, Nana, and I'll be waiting for the glorious day when we finally meet again. Thank you. Talofa o lo ingoa o Marita Filomena Fuamatu. I am the second eldest of Mum's kids. Whaftai Pastor Manavanoa. I'll just get straight into it. Our beautiful Queen, epitome of love, kindness, compassion, and humbleness. Proverbs 31 verse 28, her children arise and call her blessed, her husband also, and he praises her too. Nei vai aswa atua sa matopisi lava manai o lo uso mo tuangani tau mawhainga le whaalea mea oma masumatoti nā ia ele lava fo I se taiwi tusi e singa speech but e tai tasia le aso nofo ia tusi singa mea. So forgive me if it's all over the place. My mum loved flowers. Os tangata fia I whungala au. Toa tere tātou sa o le whale a mam I Mangere, te loa sila fia toa tere tātou poto mai nei. O se whale lava mātou te nofo ai, e tau lava na esi tongala au a mam. Her garden. So se toinga whangala au, mum had it all. E lofo e mum o au whai o lau ana piros. So if anyone touched her, mum knows.
Ia, e ki whaalungo fo ele oke lom kua po ainga loke alanga la au. She also had a plantation at the back. She would know it's been messed with the neighbours. It got to the point where she convinced Housing New Zealand to put up as security lights just for her maumanga at the back. Mum loved baking. I'm going to miss her banana, chocolate and coconut cakes. My favourite was her banana cake, her scones and her famous bolingi and custard sauce. I always look forward to every Sabbath to have some of Mum's cakes and just being together as a family. Mum was very committed about keeping the Sabbath holy. She was a proud Sevi. Sunset Friday to sunset Saturday. Friday was Sabbath prep day. You can't sit around on a Friday. If you want to sit around, you have to go to a park or somewhere, because if you're at home, Mum will make sure you're doing something. Cleaned up, prepping for the food. And when Sabbath started, no TV, no worldly activities, no fair hours, nothing. She loved God wholeheartedly. Fridays was also her day of angapongi. Sometimes would worry about Mum when she's fasting, knowing that she takes her pills. But she would always say, leo ke ia, whamoimoe lea li. My heart cries knowing that her fasting mostly was for us kids to get right with God and to whaongama ko ola ia au aunga lea li malanga luenga. O se tina e tu mau lea lofa e tumu lea lofa. She was so filled with so much love. O se tangata wha lofa wha maoni a te mātol whanau ai mese lo nā inga. Ese le whai a inga. E le whatua ina, tua o ina lo nā lofa. Po le ale mativa Mum. E tō ma whai lawe whai ona lo nā lofa. I lo nā inga. No matter what, she did her best to give, just give. That's what she said. E sili for ai nei lole talia. E maliu lava Mum o ta utua le ainga. Oro tira foi ta tele lava lona sao I mea whai le ainga. E leo so mita. Before I say this, I don't want anyone to get offended. I'm just being truthful in my speech about my mum. E leo so mita I le alofa whaamaoni lo tina I lona inga. Ai o se whaamanatu ona o se tangata e whai ma le alofa mea umana te whai e whai ma le lofa e whai fo'i ma le whatu. Such a beautiful and big heart. E tiga alo whatu. Ona Saleutu tusa le alofa sa ia mauina mai lona lava aiga. I lo lava mon mausi a fia le li lo loto. I'm speaking the truth. Wa uva aia maumoli mauina. E ti ngā mai whainga tā ona talia ina. Ona roti nā o se tangata alofa. Mai tumu lava I le alofa. Mea uma sa whai mo lona inga I sa boa. Pele amana ia o ia. O te le whaapea la ona o se vi inga o Mum, po so mato o vi inga. Ai ona o ti ga matu I tui o le alofa o si matu ti nā. E ui lea olo sila fonga alofa le atua. Ma e tau I lava le tagata I ana me whai. Pe sa e lofa si o matu ti nā. Pe na o se whaafoliga sila fia le atua mea uma. Na lo atua foi e ati lan sila whanga. Whaftai le aiga si o matuti nā, mo mea uma, I mese Uncle Site and my cousins. I love yous. Thank you for everything. Isa, Emma, Site, Via,
Tau, Whawtai, thank you for everything. My cousins, your love and support during this difficult time has been comforting. And just showing up every day since we brought Mum home. I'm going to miss being all together. Not looking forward to going back home. But thank you, my cousins. Thank you, Uncle. E le ngalo foi si o mato uso i Samoa. I know she won't see this. If she does, si o mato uso le Nora i Samoa. Whawtai uso, whawtai lo alofa whamauni. Malawanga le mo si mato tida. Te mumba sa malanga atu i Samoa. E le ngalo ia mato lo alofa. Masi o to lua malau whaadau. Matotau singa ia mam. Sa pele o tau ia mam. Ai mese ona o tau matua oti. Maulona alofa moni lona uso matua whaatasi jau. Leo wa matua o il mea tau o le matua oti. Matua whaingata matiriga. I'm going to cut it down. Sorry, Pastor. Whawtai lea iga si o matoti. Tama, Auntie Sia, and my cousins. Thank you very much. Ele ngalo le alofa. Since day one, you had been there for us. Not just mentally, but physically. Just seeing you all there gives us so much comfort and love. Whawtai, whawtai, whawtai te lava. Last but not least, my dear siblings, Nisa, Leah, Mangi, we did it. Mum and Dad will be so proud of us. Our one wish we had was for Mum to be brought home and to lay her to rest with Dad, and we did it. My Lord, Leonisai, my Lord Sautua, to God be the glory and praise forever. Mum, be ngalo ea oia whia. Whawtai mo mea uma, Mum. Say whaia mo mātou man whānau, your grandchildren. Ele ngalo lo oke. Ono lo alofa ia mātou maual manuia. Mai lava le taiwi sa watu o la iti ai. Ia lo o te malo sasa. E ui lava te lei fia fia. I bea mātou te whaia. Tu ina naunga lalangi. Sa le ngata i nā lo alofa. O talo sanga sa le tu ua lava. Ono lo alofa. We are very blessed to have you, Mum. Epitome of love, kindness, compassion, and humbleness. Mum, you have fought the good fight. You have finished the race. And you have kept the faith till the very end. Mum, so tau tua po so tau singa wale lava. I'm thankful to God I got to spend time with you in hospital. We had very deep conversations that we've never had ever. The long nights, complaining about the hospital food. You gave me your blessings, and I will forever hold it in my heart. Till we meet again, Mum, I love you with all my heart. Whawtai. Yeah. Mawa waku umare korua ia makomburi mau. Ai. O mea umalawa, Mum, au karaki paying between my heart and my soul. The Pablawa ne fia whaleo.
Ta misi o e te manga i manga. Ona misi o hui o i ke uka kōlo kua fiafi. Ale ko e sisi ka karango pe a umalo kula fiafi. Lava lea. A kere fo wa i renga kan, wala ba lea, taftai lava. Hello everyone. My name is Zaria. I am Saleutu's second oldest grandchild. Even though we're here today, I still don't believe it. But then I'll keep on little far. I got him. You know me. Just want to say thank you to everyone that was there for us. The house, clean us every day. Earlier in the morning. But like my youngest cousin always said, she was the most kindest, loving person. She was the type to, always give, never expect anything back. Still, seeing her now, she's still as beautiful as ever. One thing you guys should know, she's the most beautiful inside and out person. Can't think of anyone else, the most God-fearing woman I know. And I'm very blessed, I praise God every day, very blessed that, she got to be mine and Billy. But yeah. Hello everybody, I am Maria Latu and I am Saleutu's third out of her 4 children. God is good all the time. I'm just going to share a little speech I wrote. I think my sister and my nieces have pretty much covered everything, and everybody in here already knows my mum and the person that she was. So I just wanted to highlight a few things just from me personally. Beautiful, kind, loving, God-fearing, prayerful, a quiet, humble woman whose actions spoke louder than words. These are just a few words I would use to describe the woman my mother was. Although I am heartbroken to be up here at the moment, I am so proud to be a daughter of Saleutu. I would definitely say I was a mummy's girl. They say everybody has their own relationship with their parents, and mine and my mum's was quite special because I think we were alike in so many ways that we would sometimes butt heads. We could chat for hours about anything and everything, down to the point where she would share things with me that my siblings would find out about through me. Mum loved to bake, and like my sister said, she made the best pulingi, and my husband loved her banana cake.
Sadly, none of us inherited her baking skills. Every Friday, Mum would fast from sundown to Saturday sundown. My kids and I would go over to Whapiloa i Sāpaki and have dinner with her. That's one of the main things I'm going to miss when we go back to Australia. Mum had the most biggest and most beautiful heart. Always gave wholeheartedly and never expected anything in return. Growing up, I remember her making plates for us to take over to the neighbours whenever we had big gonga'is or barbecues. She would always say, "Ayo, like the neighbours could probably smell the barbecue, you know. Go and give them a plate." So that was Mum, always giving. This week, as our family came through, Mum's siblings came through to see her. One of the things that they mentioned over and over again was how Mum was a whaiainga lele. And she was like that with her own family, even my dad's family. My dad's been gone 13 years and Mum still always showed so much love to them, and especially us and our kids. She served faithfully for many years. And she would always say to me, "Whamea le kala le kusi, o le mea siri o le alofa. Maua le kangaka le alofa, ngeke maua le mea le lei." Mum instilled so much goodness in us, and I'm truly thankful for that. Many lessons for us to pass on to our kids. O se tina alofa anga le lei so o se tangata. O se tina e wha mua le atua I mea uma na te whaia. And I just want to say thank you, Mum, for everything, for being the best mum to us and grandma to our kids. I'm going to miss you. I'm going to miss our usual Sabbath gatherings, our banters, and your beautiful smile. And that is all. God bless. Have a good night. God is good all the time. First of all, I'd just like to give praise to our Heavenly Father for bringing us here today, this afternoon, to celebrate the life of my mom. For those who don't know me, my name is Filippo. For those who know me personally, my name is Mami. But as my mom always called me, her personal name for me was Papa. And then she didn't call me that. Yeah, it's been a full-on week for me and my family, so I haven't pretty much prepared a speech. So I'm going to keep my speech nice and short, because I feel like I'm going to break down any moment now. Growing up, everyone that raised me, I'm my mama's boy. I was the most spoiled out of me and my siblings growing up. I got the least lectures, the least hidings. And not only from my mom, but from my dad too. You know, they spoiled me so much. You know, I was considered lucky growing up, even though I didn't deserve it at times. And I'm gonna miss her, to be honest. She's my queen, and she's my aunt. Last year in June, me and Mom moved to Melbourne. And right from that time, leading up to her last couple of weeks with us, I always complained to her about how much I wanted to move back. And she was like, yeah, all of a sudden, you know, we moved here, you know, God has given us a new plan to move here and start a new life here. And this is my first trip back to New Zealand since I left last year. And it kind of breaks my heart because I never thought my first trip back would be to visit my mom. And now that I'm here with my family,
And we're here for my mom. My mom's funeral and to bury her. You know, it's obvious that she must have more than I did. But yeah, Mom. Yeah, Mom, you know how much I love you. I always told you how much I love you every day. And it's going to get pretty hard by trusting back to life without you. And just know that I always love you, Mom. And I hope you got that a big heart for us. And give them a burning as well for leaving us. But yeah, and once again, I'd like to thank all of you for coming out tonight. Love you so, and God bless. Thank you. Amalo mawhawhtai. Sungi apa Nisa or Nisa. Your children, we thank you for providing the snapshots, for opening up, as we called it back in the day, the photo album. And as we saw the beautiful photos, Marita, Maria, Filippo, you have taken us down memory lane. Amalo mawhawhtai mo moli mamatungo fie. E te taulea I lo tauti nā ma le mawhutanga vi irele. Tua tua I lo lea no mo moli mau ma tātou ainga lau tele, ainga lua le o tau taimi nei, pe no whai lo atu mai tau wina wa lungu le tātou I le whaasolonga, o le tātou ainga le whaamole. It is now time for testimonies from our extended family. It's on the screen, so as each person comes up, we pray that God will bless you as, again, you take us on a wonderful journey this evening. Whawhtai. Moana o wha tā rofa ma whakera in no wawa ma whanara. Whawhtai mo le nei. Ui tō lau whakasea moro. Tō e teimi o le tūpine. Wa nei o ripoti. Sam Timu. Wa ule or ko e sfolo le whangau. A mako o kama makua piko kengi o kama makua lo rang Maui Brisbane Australia ko finge piko yai o lo Samo o kewi Samo Piko ai Saleutu. O se kufinga main makang. Ma peo mako ange sa mako main mako fanga o mako fange sa fa ya maya le ai ngom. Ka si mainga yo mako. O se kenge esel lo kwa lofa peo o le mau whanga. O se kenge e mako ke mafukanga whanga. O se kangaka whai makua, whai kuangangi, whai uso. E o a ngō makua whai se kurou, whai ai. O se kangaka whai sa pungu ma rosi le mako o ranga mai.
o se mafkanga finka kele mafkanga ongo o fa o le mako fala vela ve Samoa sa mananga e foi mo fuanga mo le asole o le fala vela ve Samoa ai pika i wala kule kenge i o le kaua foi o le kaua ai foi ka ko kau ni Samoa ma kaua o le ne ala fai lang ye lang ka fonga nga ruai ma ruel fala vela yong nge umi so kami ang lewo fai kong fo ire fa mo le na ora se fa solo puede eso sano pero pun mangyalo malang kofe Papel maave se malpaio le caesia yon kulanga whanupe. Wau o rongo bu fua timu rongo o ke so ia loko fingere wat e longo fasa le upul fasolongo i mako au longo di mailo o lau kala fai wharingia so maru marpaia. O so ko finge ese le laka laka mai a o ke laka laka fo iai so se mea. A aru a whaano mo lau ke whanmai e le ma whainga ke a ma. O winga i o sare e le ma whainga ngaro lo kangaka. Nesi mea o se kanga whai a inga de lei. Wa me kupul mako a inga, o sa leu kulawa kau sala mua i mea uma. Sis, thank you, iau kima inga nga mai e kea, auro o wola i pea. O mama kanga foi moro ko fingi, bai e Samoa, pa i mai nge New Zealand. Pai alma mafkangale. Dailo uma e uso mo ku whawhinge laiki. Ie peio sau mori maua kulongor kākou kai. Ai Saleutu. O ese peso ke usua ia ke oi. Ai mase se o ainga o whai langi. E mian kaua nge ai pea. Ara kong whai ako e usu aku le pesa ngu ngofo ma. E usu le waso. Ma kawha ma vai ai. E whaingata na tāpa a mawae. Ma oe e pele i le loto e. Ai whaingo fie o na tā
feilo ai o toi mata o le tangi o se ie alfa uafa sa teu imao tamalawa ua tatala ua kala o le ngapa tau paolo nau mai le tonga asa o se ie o le ie sa fauafa sa teu imao tamalawa ua tatala ina ua tala la le ngafa o so paolo na au mai le tonga asa sa wia oe ina alu ti amaro le la au o te avatu fufu i le vai pea e mo o mia au e pele oe e te oe i lo ufatu e pele oe e te oe i lo ufatu ya mangmia la maranga sare lo fa le li fa mo le lang ku mau mo e lo ku ping Pata lo fatu pa ia manu na fia pe sungale chai ia ma lau wa mole no aftai ai nei ta uolo mo ma na ia la lo peni msa pepa e tusia la ngai fai asi umi lo mo ia oa o tupuola palolo pelepe site timuleli e falenu mai le nu le o salilua o la u so tanga ile to fine ya sal ia o le nawa famtata la tue ele uso le o fata matsu o ao tuangane o Saleutu e se le whaangalu ngata o e si tulau lau o au lo so ona o le tu fine lena e vama ua ma le uso le i o laisa moa ia e le whapere taunu mai nei ia te lunga le wha le tonu ia uilea wa vea mātou sui o ia ia ele alofo le tua ia o le nā ua tau whaafonga i tala anga o Saleutu o se tina ese le alofa e le ngata i lona whanau a o matou whanau uma ona tuangane ma ona uso e tutusa mai a Saleutu lana tau singa
o Saleutu e pele a te ia lana I kalisia nei. O au o te nofo I Wellington ai masani ana na asiasi atu Saleutu. Ta'u I tātou just around the corner ai le falsa sofitu I lolo mai lo fale. O Saleutu o te loa lava e fia alu I langa sauninga, langa sapati. Wa la boa le tae au. Ia ona ta pena lea, pa o mai le baf, pa o mai le mukuka. Ona o sau loa lea wala mai o fetu. I seme. E mai o te fia alu I lau sapati. Fatuia, alu I saungi umalona e wala au mai lea, e lata mai, au te alafe mori oe I le sapati. E le tai misi a Saleutu le sapati yastona. O lo matou a inga fo I Samoa, I le matou no. E ai fo I le kali sia sfitu. O lo matou fale e tua o ai lo matou no maresi no po tas le atu fale ali. Ao le situli manu ole no. E ai lo tua sfitu. E le tapu ai. E le tai vai nei tangata. O se tangata ese le tautua I kalisi. O te whaafitai ai ia Saleutu. Saleutu. Taongi malha. Manuia tele lava. Lau. Paune sa moli mau. Mai lita whaafitai mo lau sua. Mo lea no. Loa ngai e whamanu atu ia io. O mea ufo e turi e te. Whamanu atu sua kai. Loa ngai e whamanu atu io. Au fo I nei ngai. Se me tasi. Wana mea lo. Au te mua ona o whaatalofa atu. Whaatalofa atu ia sunga whawhea ngainga. Ia wa. E mau tofi tono le kalesia. Tai nani le pa ia mane mamalu. Wa poto Samoa. Mori mauina le poto sa finga. Ole usoi pele. Saleutu Fuamatu. Ia mone foi le upore. Tai. Wasu whapele. O ngalo fo, wasola fo I manatu. Mea fo I sa mawhawhau ina e moni mau. Ia a whawhau lava o na ngai ola o le mau I le uso. O lo ungoa o le aoa. Fuatimo e rie. Lono ono ai lea. Wau. To sfulu I mātou. To o lima tama, to o lima teini. Saleutu na whanau mai ni mātua. Ia. Timu lea li e. Sale lua whale a lili. Masi matina ia e seta. Whala e seta. Usu. Whale whaa. E mawal malao mawa masi uiso. Na wono mai. Wa whailangi la leo matua le tama. So ai lea. Ma le o le teine wo whailangi fo lawa tu o lua. Teine ma le tama. E tu tasira si matua uiso lea.
sa chang fai mai sa mo ia wa ia tu lama wali tala fia ngai ai ona mama changa o chau si fia o te lava chang mai lo ma fa fa o le ngo Saleutu o le ngo ai Saleutu o le ngo le na fai ngo e matou matua i le whanua se tasi o matou whanua o lo i tua i sale i lua whale aliti ne iai le ngo le a Saleutu o lo no nofo e fo i ma ngalu e te tulong nisio whanau oso ai ma sani a lana watu ai Saleutu sa mua inai whanau nei ma siasiatu ai whate ia i fo i lalea le loto awa o le maa whiro inga na Saleutu o le maa sina nena tea tu sa o le lo tuangane le atu kualo na atualo na lo ono lima se tulo ne ia Novema i le asul lima no ole te no foi le Auckland au Saleutu no foi Melbourne sian pana sa fa pe ala uia wole van sa ni mai Saleutu e sa ni le ono ni ai te na wo te ia wo meli atia so o te lo wole van sa ni ia ai te mai lo ia ole fa pupula la utala ole tai muli la na le na ma feido ai mo si uso tu sana saula ia ma fetau i lo i Wellington la sudi mane o no ve mane che ma mai fa tasi la ia le nei Auckland ia saula aia se ma tu e ma futa le na le vai ya solia ma va tu ma mo lo fa ma fa le tolu va ia famele fiare sian tamane sau ne lan tu fo me pot ia o fi wala tu fa so ta ia tu Saleutu tele ia fa mai malanga e o sa mo ni le ana tupu mai yo ai o se uso ese lo lo fa ia ma fana fo i mama changa pe moni la vai e ma maul mala ai te fa lo alo ia se uso e lo a Saleutu lo fa lo a Saleutu maul mava ai o se uso loto alo fa fo o se uso fai ainga le o se uso e tau so mua fo ia te ia i me fai se uso loto alofa ai si na meo o se uso loto fa manga alofa ilana e kalesia no na fa si ngana ia ai o te tonu paulia se mun mau nei tu na ya Saleutu le uso ia manuia la malanga a tu fe loa i na ia i luma nani ia whaftai te le lava o lo ua wanoa o tau alei oi tau Senhor momono mori whaftai suma te tai ono ne no hawano i pei singa mo mau pui pui o langa sina tuhina yes ono i ngō amani tin ia wa ole younger brother sis my big sister Saleutu au chonga ne ticho Saleutu la bu ang noi mình man ta to chai sa o Miami Bones sa ilo la mama chofin nei sa o au tenia o no fa o fo I family ya Saleutu select ya la itia ya famisa ya
o sanga te ita te rea te awa o ta aisa fia le whaia mea onga. E nau la ia I se mea ia le leie I se o langa sis. Ma whautuanga hui na iau mo ia ni a taimi sa ui ngona o mana tuainga. Whautuanga sa tofine lofa. Whautuanga I ngati loa tima I leo la se tangata o loo tau whai mai mea o onga. Ngā o loo tau sa insi mana I mania. Iau o te leo lawa tēni Fusi mea Saleutu Fuamatu. Ko Yesu no te mana o mea le ao po lawa lau ta. No so pa se se angi. Se te pea wha pea fōua o te leo lawa spindle le ao manga. Ao se tofine e se leo tōra wha. Na te whia I loa lawa po isi mea o mana o mea. Ona Iau saswani ia lona mwhai. Iau Saleutu. Se motoa e ao e pōl ni mato e ao whaias moni maungo e le uma. No oio se tangata. E te le manao se me whare tonu. E te tau suru mua hui tono o tatu ainga I me whai. E te whai tono lei, e te whai ainga le lei, e te whau tua le lei. Ia e panga leo. Tatu whai ale, whina ngā lo le le, o le tatu I unga lawa leo. Tatu te ola lawa leo langa nei, alo pulele atu o tatu ola, ma tatu tai. Ai, tēra putele, sismo oi. Oio se tangata ese lo to anga lut. From the first time, mo loa ilu, lau to anga le sapati, ima tamafu I a siri tiao, loa tang whai le ili lotu le afu taimi au se fua. Ma euro, e te lepa vai pe e pui mun maungo. So ang po fiala vai te malanga iei po sa mo po lo pui wani tone me ma tu te ele misia te oi sa nunga lo sa mati. Mai le taimi fa fero iei se yo ola va taimi fa ma vai lo sa mati. Ya, na si o mun ma po le sis Manuia la malanga. Tera fitile mo ai. Love you, Mrs. E leile atua. Ia so malava e leile atua. God is good. All the time, God is always good. Salamo lufo tolu fai koe wha. E ui lava na o savali le vanu le ato leut. Te li e whiwhi lawa se me e tas. Wa o e tatu whatasi ma. O laula au maloto to o e whama whawhanaina. I would like to dedicate this verse to my beautiful sisters' kids. Vanessa, Marita, Maria, my harmony, to guide you guys. You know, I no fatalo fa, the sui lau suma fafiangai, the mamalu wow fear, poto mai ainga lua wo mai masan. O au o lau wina leli e timu. Tu soli e lau fasa o ale o sio matu tama. O sio matu tama e matai ia leli e timu. Ai leli au masali a wala e ngai e a timu.
O au o le lona se fulu o mātou. O au o le wii lea o mātou po le usola I titi foi o Saleutu. Ia o te taritonu, wa lava matutoe moli mau. Sa moli mau ina ai e whānau, ai maise o uso, le uso matua o tuangani. Iwa iai le nei a fiafi, ai na oso moli mau lai titi lava. O te mana tua I lava o ia, I le maua maftanga. Te leo taimi ina wā maliu le matutina. Pei o te whamatua ia te ia. O te whangoina lava le mawhanwhana o lana talanoa mai ia te au. Ia Saleutu. Sa malanga tu foi o ia sa moa pe ona moli mauis I lana e kalesia o se tina o seus e mafuta lili I taimi o malata. Ma te whaau sa ngai e ala mai I le tai au I sa o tusi pa ia mai lava I le tai au se ia pa ia le fia ia o se tina kirasia Saleutu whawhai tele lava mo mea unga ne whaia mo I mātou whawhai lo walofa whawhai lo whai ainga le wa mali e mata whawhai lau sosoani lau whasoa lau whawhautua ia I mātou. Atonu ha le toi ua e alu ai pei o oe lava sa mātou whamoe moe ai I tātou me whai. Ai ui lea ia manu ia te le lau malama o te until that one Christmas le swafolele amen ai o te fia pala au atu ina I o tuangatne malo uso e iai le mātou pise sa haui e moli moli e tuai o mātou wala whanu I si o mātou uso. Zoe foi o le malanga le I le oti Mafutanga mafata singa o fuafuanga ia le ia inga a o le tofi wa mautinoa o moia loto fa noa noa Auli tofi wa mautinoa Momo yoroto fa noa noa So osemea lua fai Ito e masano sano ai Iloto ua o tia ifo Wala mai le moe galilo
le whainga tā se tali tonunga, e arai i le mawhawhau, e o tilawa le taurunga. E arai i le mawhawhau, le o tilawa le taurunga. Last one. Ono sai tatonga, i le mau puapuanga, pele i whaia le tangata toe foi, i le palapala. E o langa e ai se winga, na o le ai maolia, so o tanga o nei mea uma, li o tina te whaangutaina. So o tanga o nei mea uma, li o tina te whaangutaina. Joafa Yesu, amen. Aloha everyone. My name is Saleutu Fuamatu. Today we gather to celebrate the life of my auntie Saleutu Fuamatu, a woman whose love and kindness touched all of us deeply. As I stand here, it's hard to put into words the full impact she had on my life. But I want to share a few things that I will carry with me forever. One memory I hold close is every year when I was younger, she would send my parents a parcel just before White Sunday. And I like that memory, and it's not just about the clothes, but the thought that she was showing her love towards me from afar. Auntie Sally loved me like I was her own, and I watched her love everyone else around her the exact same way. I'll always remember her genuine love and her quiet strength. She was present, always thinking of others and always giving. Auntie Saleutu didn't have to say much to Auntie Saleutu didn't have to say much to show how much she cared. Her love was in her actions. Even in moments when she was the quietest person in the room, her kindness spoke louder than words. Ele ngalo lava ya te au oe, Auntie Sally, lo wangare le i o mātua, whapea fwoi mātua le whānau. Mātou te alolofa tele mō oe. Ma ole a mātou tau ewe ina loa lofa i a mātou lotu e whawau. Manuela malanga Auntie Sally, love you. Thank you. Tēnā malotu no. E awea e o mātai maua, e maua mai e lo ofsutuani. O lo ofsutuani e mai ai o wale. I lo wawa man whaaloalo, o whai e lo leo vai vai, ma sui o se o mātou aina. E whai e se mātou mo ni mau puu, i le mātou mawhitanga, ma le mātou uso, tūpawhine,
o le ante pele ia mātou pana. O a o sia Fuamatu, o a o le tua whine o Saleutu, o le esa ngā futa ma le tina ia Saleutu. Mua ona o whatalo whalo o iatu, se sunga le whapea ngainga, malona whalatua whapea lo o waa. Ne pa ia lasi le ekalesia mauna tūlanga topi. Pa ia masa mwhainga tā o sa mō o poto. O wō ma au me mamai ana mātou tina ia Saleutu. O te o fōfo alofa atu poi. Ma le anganga mawalalo. Ma le loto o tia. E sa o Paolo o te malu ai tu e fia o Samoa. E pa ia lava lea i lea fia o te maitai. E te o lua ma ainga e lua. Ala tai. Pa pea ia lufi. Tā lofa lama. Ma lo le soifua lau le lei, ma le langi mama. O tupu ma e o Samoa. O tupa ia mautou sā. O le ale o iei sa whamtalanga. Ona. E le iso o tau anga tonu o ia tea. Ona o au. O se tina patau waa tulo. O te tautanga ma lo wawa, ma le whaetete, ma le minga o te tauai. O te tautala poi ma lo whaetete. I le tauta ma li i se upopo o se whaamtalanga. O na whaile ma lape i lo ni whaatau waa tulo. O Saleutu na amata na mātou mapatanga. Iso mātou ainga i whangali. Mai taimi lea wa o nofo i nei New Zealand. O whae umaro tau sanga lava lea. Na umalanga i Samoa e asi si o mātou tina. Ma mawhailo ai ei ma Saleutu. Mo le taimi mua. Na o tanu i Samoa mawhailo a. O musu atu i si o tina. Ese le au le lei o steine. Na whaapewhia na mau e lau tama, painga tā, paalonga tā, ai le whainga wina. Ai whai meile o lo matua e te au sia, o nāwa e loa o lo tuangane, e numero tasi le pelo. O vai taimia, o la e mātou te lolotu le mato e kalesia ramo sā, ai le i, o ole le kalesia sfitu. O whaapea le mu talo whai sinei teine. O whaatu le on matua. Nei lo po whai a Saleutu. E whai pasi ma loli ma lafu māmoi ma lafu pua ma lafu pōwia lona ai. No wā poi. Leo langa vai sai e lo tuanangi. O le tapaa ma le ava malosi. Se tulo. Le tempo pole na o iei Samoa. Na o mai tau winai o na winga tamali. O na winga tau saafia. O na winga e mata ata e tau le whaamasani ina seisi. Tūmu le whaaloalo, tūmu le lofa. E le ngata e lo mato aina, au si mato tina. Na o mai tau i nai fo. O whea lawa e alu i se leti alu Saleutu. Alu se leti mamanga tulo. Alu Saleutu. Alu se leti pangota alu Saleutu. O kai atu roi se uso.
Sauta e vam tata tala no e pupu ultai me o sawai. E wha maasani mai e tia. O le fo itu fi wha maasani e tia. Ai tali la wale ata. Ma usa au ni o la au toi fo i mai inusia. O whai atu roi lo tuangani. Reti. Whai wha lei Saleutu. I e lofa wha maani ia Saleutu. Ma tu ua mi o pipio. So o le tatou nu e whērua e su e po whemea o e sikuru. Ai whai mai si o tuangane e te au sia. O oele wi i o tatou whanaunga. E matua vāta ua i tangata i whia. O ka lo matua ma mau i ate oi. A lewa e nofo ma o aia. O whea tu tuangane. O tangata e moni le alofa. E whawhautua. Wa aia o e o whaalonga mai New Zealand. O toi alu le teine. Ai malai o le ewe vela o Samoa. Ia ana le ata o Saleutu. Ina oma malanga mai nei. La iti si ala whanau. E wha onga ma. So se manui o tamaiti. Sano nofo i atea. Moni nai tau sanga i su e maali a iso la tau nofo anka. O ina ana amatai na mausali, ma mawhana whana, na maamasaninga, ma mawhastanga ng leusone. Ma whai mea whaatasi. Whai whaatasi e ma whi au tonu o matou whale. Se masaninga matang o fia i te uma. E loa le lei Saleutu le ma wāwhera. Whapena fo i atea. Ai ko i taini. E te whaalonglongo atu whaini nai rāta mai misa. O te osa au ia Saleutu. O whai atu lo tuangane, reti. Tō anga te whapiwhiu ia Saleutu. Nā lo tanga o tua really sesi o uso mātutua i Avandau. E sau sesi e mātua i. A e alu la. Te alu ale one way e leise return ticket. Au Saleutu matamaiti. E no nofo pe i atea. Aina ale atau si uso whape mai le limo Saleutu whiwhira o nere whai. Nau e leise asa o tamaiti le aonga. Ai maong Saleutu whai mape au whakon matou whale mātali e. O whai atu loa a e auso. A whawhiwhiu a se lila i aue. Whataita ia na i pakanga. A wana o le alo whafonga. A leanga i o me whaingalua. O le ala e matatali e am Saleutu whai mai si o se te au se sia. E me whaina o whaile nā tūlanga o te lofo i ai. O le tamau si o whana. Whai atu i oi, ai le whapeola e matua fuli a paka, se paka le to e ngā paka hona le maini. Ai le tinga, le ala e māte tali e. Ala e whalongolongo le lei maa se le te tonu whale. Saulo i whapo. Sia, o Saleutu e ese le alofa i atea. A le la asui nei, i lo tau wha oso. Mau whau tuanga leanga ngai whai lo tolu. I ua mato tali e pe ono whai atu i taimi u whanu. O le mato mawhitanga. E ese na mato whia. E yaso a maua lama na mea ai utumiti. Ia e mautali ea mato mo le mole. Sawa pena le mato mawhitanga ma svai. Ina ua maua lato no whanga. Wo iai. Tu mau pēna mātou a whiasesia, a whiwhi atu, a whiwhi mai. E wala au lea tu e si o tuangane, wha a wau pēna mātou mawhanga. E o mai lawa i taimini nei. Ina ua sauni Saleutu e malanga i Australia, me pone, e no whamau. Ta whaaso mai e taa, ka mai sia telefialu.
Pe o le a o wanga leanga ia se liti. Pe a o wala o le ta oto I nei. O whai atu alu. O le mea lava I e lau whanau. O le nofoanga le nai tauna I nofoi. Au te pole ia se liti. Se liti lai mo I whire I mō mangeli. Ai sa au ni ala. Ia ma le isi mea. Le ilo pole wa ale le ale te aluai. Ala e o so tuai po I maia. Iai a talava o wao. Le a mio le a se uso nei. E tali a mea o mai le ata. O le mawhelo inga muli muli in Saleutu o masina le nte nei Novema. Na malanga mai le soi Fusi on tuangani Wellington. Na malanga mai le ilunga nei au kilani. E asi mai sian pana. Mana mawai mawhelo inga. Tana noa fia ma soi o le alu I Samoa e whai Christmas. Whailo man mātonu o pātu. A pule a lopa le atua e le ola man maris. O le a uan watu me poni. Ta te ewa. O pu te le taimi e te malanga mai e. Ai tālo whai. Tālo whai mana onga. Ma mea o man pata atitia. O le tanu. Sa lilo manatu. O le asole mo le muli. O le mātou I whilo ai ma fo le ma se usa. Saleutu. Sa uia I nā alu lo maranga. Po le ala mātou nau ia umi. Me tātou mawhitanga nei o langa le tūmau. Aua pala au lo matai a teo. O te tali tonu foi. Wa maualo no fuanga tūmau le langi ma le ola e whaua. O ako in whaale tonu ni leanga ma ne se wao ma le aingo se leti I le tātou mawhitanga. Whaamole mole uso. A mangalo matou. Matou te alo lo pitele mo oe. Ele tai fu ngalo oe o matou loto ma matou patu. Patou paina oe Saleutu. Patou paina oe le uso. Patou paina oe le tofine. Patou paina oe le anti. Ana I tātou paina. Liu mai le tūlea. Ina I utei. Ngisa ma Chrissy. Ia pionga ia kola I tū maleka. Ma lia ma tane. Rangi ma Josephine. Papiana I taupana. Loto to tele o lo soifua le tua. Maua mai e le fisaswani. Mā tau te le tu la fua ina o tau. Tau se taimi so se aso tau te mana o mia le fisaswani. Longo mai mātou. Wale ina I tau mātua. A o tau o suli ba aia I o la ua I lungo nei whanga I lele. Mātou te alo fa tele mo o tau. Ka manuia le tua ia te o tau mana te whana. Good evening everyone. For the benefit of our friends and families that don't understand, let alone speak our mother tongue. I will quickly summarize what has been said and introduce myself. My name is Saleutu Fuamatu, and I am Saleutu's sister-in-law. Saleutu was married to my brother for over 30 years at the time of his passing. She was a beautiful, loving woman.
She was a God-fearing woman, full of love, respect, and humility. Saleutu was also a woman of character and dignity. She was loved by our extended anger. We're going to miss her terribly. Also, may you continue to rest in peace, in love, and in harmony. Tai mo matua panoa, tai mene te wala watu, malo whaalo alo, whana umana i utuangane. Toi tia mai e uso le tātou pese, momori e o tātou alo paanga, i se tātou tinama si o tātou anti. O le vaenga na le pauleo si vaenga to i titi, o ne fius manise sa Saleutu, o le to o tele, wau mau i atunu isi.
Ito in mea fiafi e ye mo di mautasi e tatu ainga tu watu le ala noa fa mole ma ia tu le ye le sua fa atu ye i tai fa no mai ye mo di mautasi fa mole ia ke mga ko lea ua mori le ngang whakakai lau sunga whengai ka. Marko au wa. Mori a fwole ngang whakakai pa ia maulunga le ngofo whengai ngang ngia fiafi. Ia. Sa Mangere te afa esea. Ele oi kongo le family mpole. Hapia si fale ainga ki ngā. Ai o ke mga kolea ua ke ni ulangi e pai moea le whaifu ngā senga ngai le moku sā. O ke karakou fōi o lea ua kau mai ngumau le manu kau weke o le kaiao ngā liu malua. O le mako au wanga mai se i kulo pa ia maulunga po kasi ma whangamalama. Ai lesi i ku o le ki ngā i a anga whale a siku o ke whakulo i pa ia ma mamara. O le awala o le mako o mai. O le MC o le fiafi. Le fia mai a forsai por flainga ya ka ka kaio mai mai loi palau
le pa ia maulunga wa le fio le whaasing le alori I ma le fonga o sa rina mai au. O makaka hoi e sui za upu mea o sua le fonga o sa rina mai au. O longa kua a makalenga ko ruongo longa ma longa winga e makawha ko ruongo ko e saru makai kele I o pailo a panas mai po I si I ala nga whainka pa ia walo sa mua whare lua kula whale e ala la kai lau paka whekalai mang kua fo I so ngā sa eri ngā pulea le aula mane kufu ngā roaku le wapipi marie ma vai kua lau e whai ia I mare koa ka lo whae ungu kofi mea e sau ngā kua le lao I lau paka whekalai le mea o la la kai e rio o le kamare o le rio o le mafua anga I uku kofe mai ku kaulangi o makafa ka kairo mali o kusiof o la mako ka umfai I se marko o la au awa de vale vale lofo I ki ngā maleka mako kuila ke o kusi lea maleka awale koe kai mi o sio ki ngā alo whangia lea kua lau sunga le whawhengai ngai e sa ngau pūfuru le mangula le mapau tapa ofo le maria koa awale ko whaama mori alo whangia koe le paia maulunga e nge e fiafi awale a fiafi whale a inga ki ngā whawhinge pele ia e kako ia o le kau unga lava lea o le soifuanga o lo kou soifua mo mato wola ai e ke le iro kai o ke le iro fo iro kai alo whangia ia kua ngia fiafi mangu ke le inga soifua ma ia munguia ai Maloma whakataile o tsai le tātou au whia mes fo le sāninga mātunga o whia le tātou ainga nei whiafi. Tua ngane mau sōri tina ia Saleutu. Mātunga o whia fo I molu mau nei a whiafi ato mai pespesenga. Mai tau ina le tūlai mai le tātou ainga sunga ia sereti. Pese mātunga o whia ato ma molu mau I ereri. It is wonderful when we're able to come together to celebrate a life. Someone who meant so much to us, who shared so much of herself, ai me se foi lana whaatua I lana li. Pa maloma whaftai I tātou ainga I ai me se foi ia mori mau mātunga o whia o tātou whaalongo I nei a whiawhi. We will now be going into the next part of our program, which is the scripture reading, Te watu reo noa, I le tātou I te maitai a Azaria, mo le tātou whaitaunga nei a whaftai. Today's scripture, Samari kusi o ne fufa, vai pukasi te ko. Aolea tu tu valeo tu lotu I o tu fatu tu le tu,
ia whatutua mai fo ia tia. E tine meno no fwai e mauta o tanga ana le ai o whai atu i te oto o te alu sa misi meno no fwai oto. A whai fo i o te alu ma sa misi meno no fwai oto o te toisau o te talia fwai oto ia whatasi maa. Ina ia iai o tau ni mea o te ia. Tēnā. Thank you, Azari. You done well. Praise the Lord. Lea tu watu lea noa mo le tātou mo li mau ma le tātou a whia wha mole. It is now an opportunity for our open mic for friends and family. Ai meise fo i le tātou e kāre sia. Nā le toi wha manato atu wha mole o le mana onga ia na o le tasi a po le tasi ma le awha me nute e whai eilo mo le mau. Pe a si le whire tātou e kāre sia wa utu lai atu o le teimina o mai fo i malo mo le mau wha mole. Ni liwa tu lo usa me whai e 1.5 minutes wha mole. Tu atu e lole au no wha mole. It is now an opportunity for our friends and family to come forward and share just a small nugget that you have about a wonderful woman called Saleutu Fuamatu. Wa tala mai le langi le manu le tua. Wa whaalia fo i vani mani mo ngā luenga o ngā au. Leo tie o whea o iei lutui. Le tuunga maui o whea ea o iei lo manu manu. O te tūla i ne lawai tūla i le uawa manu whaaloana. O te soli tui na ai le pa ia mani mamano o tatou taitai o lo sa atu i manei. Le sunga ni whawhenga ni. Ai whapea fo i le taitai o sa minga ni lawai tūla. Ai o te le tautala i se moni mau. Mua moana o wha i loa atu o tangata. O au o mata pepe to ese leri ye. O lo tama e uso leia ma le tama o Saleutu. O timu leri ye a o lo tama o to ese leri ye. Mene nuu au le leia leo Saleutu i whaleali. O te tautala i la umel mau. I lo tira mai a Saleutu. O te whaatai ni whanau, mo na uso, mo na tuangani, ai mai se foi le a ingo o sianga pāanga o se leti. O te matua i o wha mo i uma, i lato saunoanga i a Saleutu. O na fōringa ane, o se tangata e loto alofa, e whai a inga le lei, e whai uso le lei. O se tangata e file e mu. Te re noa ia Saleutu pe loa ita, pe loa misa i sesi. O lo na ata leo lo utiritino mai ane. O na fōringa le. O te alofa te le ia Saleutu. I le mato maftanga. E pele ia te ia o na matua, e pele fo ia te ia o na uso mone tuangani. Ai masi o le mato a inga ato. E pele fo ia te ia siana whanau. O te iwa, o le taimini nei, o mawhauwhaunga nei o le whanau, o lo lato mawhauwhau ia. Wa lato misia, si o lato tina. Ai mai se fo si o lato tama ia seleti. E se fo le manuia, o si o la ua fo ia inga. Le mato mawhtanga mato o na whatasi sama. O na fōringa ia sa ole e tuafino seleti. E talia i atamea. Te rero pe whai mea sale. O te reo fo i alo mo le mau i elana i kāresia. O na fōringa ne. E whai ma o na fōringa e tali mālo i oso i ale tu fia fia. E iai lala o pese lea e wha o mela mo le mau. Feia o sola i whafola o ki pese.
O le pesel nei. Sa o walu nei va yaso. Bluetooth mode. Pamul mole asunga fianga. Ona o le to yesi stai to e pese ki uso. Ena ngai ola pala aya tamuti. Kile mea. Sorry for my wrong. Okay, coffee. Yeah. Fakir.
ia maua sono fuanga maunila. Ia manuia na mananga sista. Ele suafa e skeris. Whaafitai tina tena. La ulu pe ua le vau mao talo fai la upele ua leilo ta angai a teile olo ua ngā soloma o matai tilo e te leo sawa manatu e le toi tau wha ma pue ina a uma whatio o le vasa e toi tau wha fluina foi pa i o le tai ao ma le asu o wa o lele ua malu tau e talalu manei mo li ai le anganga wha fitaitele i le sunga le taita i a sauninga ai maisio lona au waa nei a fiafi. Tulai ai le ava ma le wha aloalo e tau tala foi ma le wha e tete. A mui ai oti o le li. A mui ai wha nonoa a wae wha mawhana ina i lato. O le tātou oti, o le tātou manuia. A wā o lo tau soifua ma lo ola wai a au ke risore. O lo ingoa, ia e umi atu lo ingoa i le suafa o tupola le nta watu. Ia o lo ingoa. O malo Samoa i sisifo ua tūto atas. Sefo le rie ngau whapupua. Ia e te tausonga i mātou ma tina tena le ngau makungei. Ia ma o lo utina o lona tuangane ia whānaua Saleutu. E moni ma wha maoni mori mau o le aso nei. Pei ona o ta uai e le to e tau whaafuluina le aso. E le fesilingia ngā ruenga le lei Saleutu. A tonu a lausi la fia u. O au whato a o sau mai Samoa sa o alu le maliu o lo uso tu lou. Le ana malanga toi Saleutu. Ia ma tupu mai ai wharala. Sa wheroa iai le matou ainga i le fiafi. Na whawhitai ai lo loto i le atua. Ona ai o lo wha maawai muli le ia Saleutu. Ina ua mai ale matou tana noanga le ainga. Sa uni ai mo le aso e so ai te oi le uso. Ia ona malanga loa lea sa wha mautu i sinamonga i lona uso i sinamonga. Ia ai matou mau ai tala e le i o atona inisio si la fia le matou nuu olo i ai le afu ta ua fo i le tongtongina. Ia e le i o i tongtongina ia ai mau atu le tala ua alu le malanga Saleutu. Ia e iei le upu wha Samoa fo i le e whai atu fo i au o ia. E wha au matu le wha lawe lawe. Ia o lea ua. Alu atu malisi wha lawe lawe. Ai sa au wha afitai le tua i le mawhanawhana o lona pai mai. Sa au matou tali ai nei wha anua noanga. Sa wha taunu uai le wha moe moe i le uso.
ia ai whaalongolongo loa I se Paul Kalame tua whine. O le matou ainga I tutonu o se sio manga. O uso tua whawhine o e le ta ua o ni kāsei. Ta ua uma I mātou so ma tua whawhine. Tonu o sio manga le matou ainga sa le lua whale alili. E ainga tau sa leli e. E moni whamaoni mo le mau na whalongolongo mai ai. E le whanau Saleutu. Ma lo le whai matua. Ma lo le whalongo. Whaftai leu sta. Ma tango fie moni ma whamaoni au tau mo le mau I lo tau tina. Tasi ale upo e au fia o mai le o rango Saleutu. O stangata e loto alofa. O le loto alofa e whaasafua I le lautele. E le na o lona si o manga e whaasafua I le ainga atoa. Ia o au lo whamautu iai mea le matou ainga I New Zealand nei. Ai a malanga mai Saleutu mai Australia I nei I ni me whai o te tuu iai le avanoa o ia e matua ia tea. Ai le mawhai e teine lea o na tautala I tuu mai lava le avanoa ma o se tangata fo I e whaaloalo. Tuu mai lava le whaaloalo ia tea. Ai o tele titi ia teia. O te tuu iai le avanoa e mua tala noa mai ni me whai le aina. O se tua whawhine osi a inga le lei. O se tua whawhine whai a inga le lei. E le ngata I le mātou a inga a o tu tonu o lona sia o manga I lana whanau ua o whaalongo I ai tā. Moni ai le whaupunga fo I le. O le sili mea sa o whaalongo I ai mea ua o vaai I ai ina ua mātou whelai. Le ala foi lea na o toi lava Saleutu I Samoa. Ona o le mafutanga mo te sia ma le uso. Le lava na ami ailo na ola I Samoa. Ina ua o whalongo I le whamatalanga ua au mai nei. Sa whaafia ina alo tangata. Ona e so o ma le aso te toi foi mai ai. Se I o mori mau I lo naso. Le ala lea fia ai ia whanau. Ia mai se fo I pa ia ia inga lua tu lou au tō. I tū te tele mau tū tau langi. E le o ia se whamatalanga mā lō le nei fiafi. Nanga pa ia I tū mau e o a I whaavau. Ia loto te tele. Ia mawai se toa. Tū lai se toa whanau. Soli. Tūlanga vai o Saleutu. O se tangata e loto alofa. O se tina e le lei. E le fesilingia na ngaluenga tolo le ainga. Ia whamanuia mai le tua I nei fiafi. Maua se tofa. Mai se seutu mai langi sunga I whawhengaina. Mai se pa ia o loto wa. Pa ia I kalesia I ona tūlanga whalupe. Mai Maua te tele se ia pa ia mangaiti. Ia I manuia le tua I toi taimi e Saleutu. Ma lo le ngā lulue, ma lo le whaatua toa I le tua mono le whina ngā. Pa ia sa mou poto, ma lo whaafitai le whia mai matala mai o au. Ia ta ape ta tau le while ngō le tua I le fiafi o no Yesu. Amen. O le a ta oto ia whaamai ne o te loto. Pa I o sa ma whaina tā. Sua lau whaina nunga tofia le tua. Pa I o fo I o sa mo poto I o na tūranga whalupe.
e whaatano whātu I le suafo Iesu ke viso ro tātou li I mo ro tātou whaola. O te fia mori mau fo I nei a fiafi. Ai mo mono whaaftai I sunga le te tai. E tusa marea manoa ua mawhai ono tūlai atuai paisa mori mau. O wau o sumai male mai o longi tū tau ale o le matai o mātou aina e whawha. Lo ta mā o le tua fine o le tinao Saleutu. O le tupunga fo I le o le mātou aina e tupunga mai whawha o mātou mātua Lok ta mā mō na tua whawhine mō na uso. Ai ua ta ape o alu lama le tangata ia I le mea wātia e ai o la tō aina. O Saleutu o stasi fo I lea o tua whawhine ia I mātou. Ta mātou o la whātasi. Ia mga lue whātasi tono la mātou aina. E ina ua oi whalealili, sa le lua, ia on nāna mātou wala walai. Ai gai lava taimi, mātou te whisota I ai. Ia ma mātou mafuta. O malanga mai fo I New Zealand, mātou mafuta whātasi. Ia o le vi inga lea ma le whawhtai le atua. Pai mai le whetalainga Iesu. A whai e lofa mai I se tasi atia. E a lofa fo I lo ta mā I ate ia. E māteo mai fo I mai ia. Pātou te whātasi mai ia. Le lawa o mori mau fo I nea whiawhi le soifuanga o Saleutu. O le tangata e tumu le rofa. O le tangata e whamaoni. O le tangata e tausi matua. Le la mātou te whaaftai ai le atua o na o mea alofa na wha ia Saleutu. Lona soifua au auna ma lona soifua tautua. O le ngata I te tonu o le ngā le atua sa ngā lulua ai ma Sereki. A ua whape fo I te tonu o le mātou a inga. A wao se la me pa su pea, maula pea. E whai lea ma whate te inga o whanau mo le lumana. A le mātou te talo, I tāwhi mana le whai ngā malanga sari. E maua sana nofonga maulelanga. Ia tātou sauni atu tātou. Ia mo le nā malo longa e whaavamu. E pe ona fola ina I Iesu. Mia lau whai ngā wenga. Ma ora soifua lau le. A wā tō whinga ma tiu te o wala winai. Ria sa mo poto. Ola se leo I le lofo le tua. Soifua mai manuia. Malo mo whawhitai mo mui mau tai kasi o sāni lea whiawhi. O le atu atu e loa lea vino le tasi wa toe I le kāresia po nura mo sana mui mau mai e loa. Whai ma le tātou PowerPoint slide. Ia, ma le whia au e whao ma le tātou a whiawhi malo le on sai. E loa vera fwoi whala. Au le atu lea vino ia salano lea. Ia, whawhitai lawi mo lea vinoa. I didn't want to miss the opportunity to share some memories that we have with Saleutu. So I'm from the Mangere Samoan Church. O le ekalesia lea sa mātua ngā lui whaatasi e Malatinai a Saleutu. Ua ofa ma le tōrus fulutau sanga
Talona matso ngalului mai Mangere. O Saleutu maseleti o ila uaya sa faima I'd say fofotua is tono ngaluenga Mangere. O failangi ia folaunga tutele. And seeing Saleutu and Auntie Pupe and also now Caravana growing up when we were young, every time we'd see them, we'd feel comforted. It brings back the memories of back in the days. And now we only have a few. But that's okay. It's time for them to take their rest. I remember a long time ago, Saleutu, she knew what I was up to, as most of them did. So I would be strong in the church and everything else, and behind closed doors, I was a different person. But even though she knew that, she still spoke to me about her daughters and asked me to advise the girls now and then. But at the same time, she knew I was doing exactly the same thing. At the town centre, it got to a stage where I would avoid her every time I see her at the main town centre, as everyone was sharing that she was quite a caring, giving type of person. So when I started to have children, every time I push my pram around, as soon as she sees me, she would always come and put a couple of dollars into my boys' pockets. So then I had to start avoiding her, just because I cared for her. I didn't want her to give all the time. There's so many memories, but I'm just going to give you a few. One thing I noticed about Saleutu, she was a very private person. So I'm so blessed today to hear all these memories of how she loved on her family. It's so beautiful because we only know her inside of church. And she was a very quietly spoken, respectful. You never hear her voice. And when she did speak, it was a very quiet, very, very quiet tone. I don't think I've ever heard her speak ill of anyone. And when there was commotion going on, when there was a bit of conflict, as we do in the church, you never hear her or see her retaliate. She just sits there quietly, and I believe she's praying for everyone. A very humble servant in the church. Most Sabbaths, she never stayed for Kuangai. And if she did, we knew we were going to enjoy the cakes. But now I understand why she would always leave, because she used to always say it was mangi. She wants to go home and have guangai with mangi, but it was because she was fasting. I believe she and Seleti used to study in Vailoa, in theology in Vailoa. So she was a spiritual person who studied a lot, and I think that's why she was such a prayer warrior, always praying for everyone. In the church over the years, I believe she was a Taitaitia Kono. She was also Taitaitia Ongasa, Tina Tamaitai, she was also a Taitai, and she was also a Te Utupe for a couple of years in the church. And if you know Saleutu, because she's a quiet person, so when it comes to business meetings, she would hand out the reports, and then she would read it out really quietly. If there's a lot of questions, she'll turn straight away to Pastor, if he could answer. You guys were very blessed to have a God-fearing prayer warrior of a mum. Brings so much memories. Lastly, I want to apologize. Because I know most of us have been away on holiday and we haven't been able to come by, comfort
and support you. Our dad has been in Samoa as well, but he's happy to know that he will make it back in time for her last service tomorrow. But since her passing, we have kept you all in prayer, and we believe that the Holy Spirit has been comforting you, bringing peace upon you and your children and for all the family. Thank you for sharing your mum with us. We love you. Tina lea tu fale. O sana mori maui tau lea ina tu mafutanga martina ya Saleutu. Ata lea tu fale. O le inga o le atua. E mau alua i o tau fufonga ma la untu i taimi. Malama. O Saleutu. O se tinanga lue. O le mama futanga o Saleutu. O asa sa malama vai asa taitas. E fai le mama futanga o Saleutu. Fala Saleutu. Polo fale. Ma te su ele tu spaia. Mama fa so le upu le tu spaia ya sa malama. Uma. Ona maole ma te asiasi. Isi ainga pe afa pe o lai pa mai. Maole isi ainga. Ma titira o lai no fo mai fale ma. Pai la to me ai. Ona o sabali atu lele ia. Ai wo ainga no fo mai bot. Ona o bala awatu ta fa. Le ia ses o to sa lo fa sale tu ta o ta o le mana o le ainga le ta te watu la to fale. Ona ma to wo le si ainga. O le ainga le e tina wa ia. Tu ia tu a santa le teni fa mai. Pai o le fa ma nu le ma te fa tali se uma fa ma nu mai o ma o tu le ai fa mai vai ai a le o tu la fa ma nu le ma lo fa ia tu le ia wa le wata wa ito tele ma na ia ma wa ia no ma tu o no le sale ut e tele fa fita o le ma ia ona mato wole le si ainga. O le ainga e le loto asfitu. Tu ia tunu mato atu le tono fa mai le fin. O lo fa nga lo asfitu. O fa io me ma ke mai asias. Mai ala la no mai mapo ai le lo asfitu. E le fa pe nga lo asfitu le lo asfitu. Eu é asias só la va so ska la va eu é asias ya mai. O ko fa nga le ai bua. O fa vai o ko ele o fa ele fai mai lo ko fiku o ai kwa o lai fai mai puspai o wale ai ale kwa ai ya ngala fa ma lo lu ko kwa e suai para e ko vai la au ai o le mea fa mai o ya pa yo e fai ka puspai o fai mai le o ski ngala e fai la lu ko mai e vai aso ka ko kan wor puspai fa kuma mai ke la ma ko mai ya ma ko ole mo sal ma ka ku fi ku ya sis ya fa fi ka ya la le ai o sa yo ko sa ko lu mo nga ya la ko ma lo ngai sal wa ma nga wa ave ma nga va le ku wa ya ma nga ai mo ma lo ya so ko ku ma ya ngai le o la fa ma wa ya ngai ya sa ka le o ki fa ba tai fa nga Amalo mafaftai tina matua ya le atu fale mo mamati ko fi fiafi. We have come to the end of all our testimonies. And if you can sit back and if you can relax for the next few minutes, you will now see some of the beautiful pictures. Some of the stories that have been told today will be a part of those pictures. And I pray that as you enjoy the PowerPoint presentation it is given, that you will recognize that you have become connected to a person who not only loved Jesus, but more importantly, loved her family also. It's now our opportunity for our PowerPoint presentation. Mai Lord Vainga Lea,
ua toi lore se au ona tātou maroro malmanui mai le tua whaftai. I faced a mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. And I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need you like I never have before. Sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus, I thought I could control whatever life would throw
one more time, please. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Oh, sometimes it takes a mountain. Yes. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain, Jesus. Sometimes a troubled sea. Are you troubled today? Sometimes it takes a desert, hallelujah, to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Hallelujah. Oh, sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Oh, sometimes it takes a mountain. Hallelujah. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger
Elo tamai ua There are many words that one can use to describe a person. Pea tata mai tau ina lea fiafi moli mauta I tasi o whaungaina. E me whai ona whaamatalaina I le ola o le nei tina o Saleutu. O ina na whai ona tata whape vi le tua. O stina na whaamaunu. O stina e alofa. Na whamai fo listingata. O sitina e whaatumu I le whaatuotua I lana li. When you hear these different molimaus in Neia Fiafi, we can each sit and understand o ata, o tala, o tato tanoina, o fautuangu, o tato whaalongo iai maitinane. E mātamo fia ia tusi, pole tusi leo Iakopo matau pue whawha I pue vangu. Ia o tau whaalata lata atu I le tua. O na whaalata lata mai lea o ia te utou. Come near to God and He will now come near to you. And so this evening, just for a few minutes, because I've been told, faith au ia tātou mai e le tātou sauninga I le valu. Lona winga pe au vai atu le tātou taini. Ma tātou silifia na o skulu me nu te lau ma vi le. Turn to the person next to say, praise God. Yes, we won't be long. But this evening, Nisa, Maritza, Maria, Filippo, Tato ainga whaanoa nole a whia o mawhaun whaatasi mai. I just want to encourage us with three things. Now, le tolu a vaenga o na tato ta apelo nei a whiawhi. Vaenga mua whaapea. Always hold on to your faith. Ye tu mau pea lo whaatuatua I le ri. Ona whamea lore tu si awenga matau koe lua whai koe sumaliva. I nātu la ia, I nāwala au atu I le pō. Ia e saai nātu lau loto e pei o se vai I luma o Iova. Lona winga wa whamai le tātu mau Neia Fiafi. Nisa, Maretta, Maria, Filippo. Tell God exactly how you feel. Whamai le mau, pour it out to me. Don't let it just drip. Ai whamai le mau mo le tātu o Neia Fiafi. Whai lo mai a te au. O le ana mafuanga, because you see, o le tua na whaia o e mauvi ele lia. God made you, God made me. Turn to the person next to you and say to them, Sa'o le ana whaiwhia. O le tua na whaia oi, o le tua na whaia. Po le ale whaanoa noa o le ita, po le ale le fia o no o mai le maliu ma le oti, mo le tātou ainga I le Neia Fiafi. I would like to say to us, you now need an anchor. Tātou mana o mia se taula. Pea tātou ai I ngā wenga o le taula. E whesoswani e tau fi mau se vaa. Po le are sau o le sami. Let me say to our family this evening, the greatest anchor you can have. Le taula sili e mawhai one e maua mo oe mau Neia Fiafi o Yesu Kiriso. Mafu angana whamaire e peru matau koe ono. O iai tātou le nā wha moe moenga.
Pei se taula o le anganga, there is hope. This hope is a strong and trustworthy anchor for our souls. One, always hold on to your faith. Tu mau pelo whaatu tua tu. Now, let Jesus soothe your wounds. O Yesu e whaamaina yau manua. Po le ale whaafitau ni man whaingata ono o le maliuma le oti. Whamaiga tāta vaingalo na lua tu loi le tua. O le tua o le aia whailana vaenga mo o tau le tāta o whine e whiawhi. Mo le tātou aina wha anō noa. Whamere salamu lusu ma tonu whai upo lima a mau māsani, we e wha awina lo ulu i le a, i le swau. You anoint my head with oil. You know, when David says, you anoint my head with oil, we e wha awina lo ulu i le swau. He is saying mo oi ma unea whiawhi le tātou aina wha anō noa. O le a wha awhire mu le tua, le ti ngā wo o ia tātou nea whiawhi. Whamaere salamu mta aku whasuma fitu. E whaamalo loina e ia e o loto momo. E fusi e ia o lato manua. God heals the brokenhearted and bandages their wounds. Le tato ainga whaano noma le tato o fia. Ua whamaile tu ia tato nea whiawhi. Come to me o mai ata. Po le ariti ngā mar whaingatā. O nei vai aso a tō lava. O whamaile tu o mai atau. O I e na whai ona o a. Whaama mea ainai yo manua. It is here that I can soothe your soul. How does he do that? Whamaile tua. O le lotu. Whaatasi mara ainga lau tele. O I nā e na whai ona o whaamalo sia e lo lotu. He says, not only that, but then he says, come to me in prayer. O mai a te au maritatalo. O te le tu lafo ia o tō. So one, e whamaire tātou mau nea whiawhi. Tu mau i le whaatua tua. Lona lua o Yesu e whaamaina iau manua. Ma le vaenga lona tonu. O le langi wa saunia. Heaven is now waiting for you and me. When we have a look at these three things, it says, hold on to your faith, now give it to God. And then he says, when you give it to me, ye e sira fia tu atu le tuunga mau, wa o manu malo, wa o saunia sinofuanga, e mawhai o na tātou whaatasi ai, mātango fia le tātou mau na tātou whaitawina nea fiafi. John 14:1-3 says, he goes, but he comes again, and he wants us to be in that place that he is preparing for us. Ona whamai loa salamu mata ako lusma tōwhai koe ono. E moni, e mulmun mai a tiao le anga leima le alofa i aso umalo ola. O te a, o te nofo fo i ea, i le whale o iova e, i aso lava. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Na whamaira tingata whaapalangi, whaapelan, whaamatalanga. He said, not some of the days, but all the days. Listen to Martin Ofia. You see, God doesn't turn his angalei, his alofa muti vale. He doesn't just turn it off and on. E le whaapeo whamaile tua o nei o te whesoswani atu iate. Oe, ai tae au o ngalofo i o le ai. O le tua le whaapeo o mai ana whaamanianga mai ana nafi. E toi whaamanuina o e mole aso o le as. No, God is not like that. You see, God reminds us, he says, all the days of your life, le tatu aina whaanua noa le awhia, all the days of your life, you will have my goodness, la wanga lei, you will have my mercy. Lofa muti vale. That's why I love what this Whaiwhiau Palangi said to me one day. He says, Whaiwhiau, relax. Relax. O polis me tasi. Ona whamei loli si tō ina matua sa mo, he said, e leo le relax Whaiwhiau, ai o le relax. Sa lea a, going a, riri wata rosa me whai, not relax, relax. Ye e relax.
Because o le tua e le tu lafo I e tātou. You know, I want to close with these words on tātou ta ape man wea mai le tua. God's goodness to our family will provide and protect. God's mercy will pardon and forgive. God's goodness will supply. God's mercy will soothe. God's goodness will help you. God's mercy will heal you. Mai loia tātou vaenga I tolu whaumai tātou launga whapea. Hold on to your faith to maupere whātua. Let Jesus soothe your wounds o le tua e whaamaina iau manua. Malona tonu. Heaven is now waiting for you. O le langi wa saunia mo oi mau. Luas fulfitu tau sanga. Now solo in New Zealand. And I came to New Zealand, and I can remember when I got here in 1999, Matalola una bring in New Zealand. For 27 years, as I worked here, it was during that time I met this lady. E māsani ona whai whono o le mātou e kāre sia. O whono ia tau o le whare sumanirua. Ma o nā e iaia sui taitasi o e kāre sia. E māsani ona lātou whātasi iei. Saleutu would sometimes be on that committee. Ona awa e loa nisi teimi o te whenua I ema Saleutu. Usually wherever Saleutu goes, who comes with him? Saleutu. Mafuanga, because she says, whaiwhi au, o lo ngā ye sautau mawhitanga vi irere. And as you can see, I love cakes, praise the Lord. And I've heard tonight that she makes some wonderful cakes. So I can guarantee you, so se whono na mātu mo ye, e mauti no e ye fo ia. I've been at Mangere for 2 years now. And in that 2 years, I've gotten to meet Saleutu. And there's one story I want to tell with you before I close. Is that all right? But the story goes like this. I turned up to church nice and early. Because of my so I turned up nice and early, and Saleutu was there. And as we began to prepare for Vaina Ese Mori Saminga or the Nasa Pati, I noticed, and you know how our ladies are, they like to make sure that the faith out can hear. Don't do what we all, but don't do what we eat, Saleutu just grabbed the chair and she put it here and she said, why do I tell that story? Because it reminds me leva ai maunga o tinana te maitai I se tina malana na mue I le e kāre si. Te tātou awhia. If there is one gift that I yeise mea lofa e mawhai ona tui nātu nei tina le riata o tau lea whiawha. O le mea lofa lea o lana whātu na tūma lana whaamaoni I eri. O lana tau sana. Ia tātou whenua I le nānu I o sao nia lea tūmo oi mau. Where the first thing the Saleutu will see are not the eyes of the Ekarisia, but the first eyes she will see are her loving Saviour, Jesus Christ. O le tala, ia tātou tō ese mai nei no whoana, o tātou si le whia, le whātua tua, ma le whaamaoni, le netina, rana tua. O lo tala me le swafu Yesu, let us all say, uno mea tō wā, o la whai tātou tātou.
Ia vi ia pelo swafa le tua. O mai nei le mato sauninga. O mato whaalongongo i mori mauta i tasi. I tana mato mo fie e te tau lea i le au. I Saleutu marana au maunga i atu e le tua. O le mato talo nei a fiafi le tua. Pei o tala, pei o mori mau o mato whaalongongo. Ia tu mau pere mato whaatu e tu i atu oi. Ia tu mau pere mato wha maoni fo i atu oi. Vaenga tonu nei a fiafi, o le whaatu e tua, tu atu i e whailo vaenga le tua. Mau i diaini no fuanga pa ia o e saramia no mato. Father, as we now bring this service to a close, our family time, we ask that as we leave here, may we leave here with the blessing of a woman who loved you, of a woman who cared to do everything to honor you. May you bless her children. Ya whaapenai o whaamanianga mo le awhia mea whia. Mata tu tesi maloma nuia. Ono Yesu, let us all say, Amen. Whamanatu atu le taimi o le tātou toe sauninga tae au whamon o le sifuru maai. Taimi na o le a matine le tātou sauninga tae au whamon o le tātou mafuangi nei o le a tātou toe whakatasi ai. Tu atu ai lole amino le ka le sia whamon o le lātou mai o le fiafi nei. Mga pule ua longo I, longo A, ua papunga koina. E poi ua kalapatinga pa e po kalapoko poi le ua o maru. E poi ua pa e whanua pai o ngam o le pai o ngam. Ka kita kuma awali orang ingat dia kalau apa ia le tua ya bel ke pai maru awali roi maka marini mali boko pango goi ni pula ya tau ia no pa ko pa ko pa io ai na lua yo ku tau langi ku keni pa io ai na ma kapau ya mai ke o le pangau e mo ko e ai le pa ko ko pangau a Saleutu ma ene dai dor kan ko nga denge ya nga mako fa ko na mako leo ai lan ngai lape le ka ko makas ya ma bele ma sakole e kale sia ngai ja ya o bali ai ka wia o pa i de bayo ka e ngai pa ka pa io ai ngare na ka pa i ka ka lai o ka malai man moka e su vai le wa ko le sa ka lai o ko sabili le kio na malo apa ko yo ke kaukala I panga palava e ai o malai male moka e a fio ai Malaysia o le sa o
A pai foi o que taukala i lalo pau. O le malai malimoka. E a ki o ai le bakua ia pangi. Ai a le aku malama. E a ki o ai le iwa. Ia o le pai ia la palea. Ia ki o san malas. Susu wai kui sa boa o ia o le la pau patu. Kau si wakele le sunga lupu. Ia maupu i le kaurau. I le whangaloinga a pia i siong bau. Le sa kau si i ai le palitua ia kariu. Ion pa ia lama le ia lalangapa, ngalakapa. Sunga ia sunga kawa ma lomu mai. Era ka ia ia mai nga. Mai nga ka lia de po. Ia mau. Ya salu. Ma ku leo de ye pia. Ya ma ku ke pa luwa. Iyo ai ka kele mai ku kauran. Ya. Ya ko te pa de ko le kare io ti ko o le uma ta wa ku le ko pa te. Ya ma ta na ko i mali ko fine ya se de e wa ko ma. Ya ma ko ke pa ma wa. Ai wa me no le pa ka wa ai pa ma ko ka ben mo de sunga pa te ngai ngai ya. Pa sa jo ban stawa ya ma ko tua. Ya ai mai ke le maru le kali tia. Ya e palewa wai le na pa dai ye ya. Ya ai mai ke na wa o ko pa na wa te le ki ma ka lu. Ya ni ta ma. Ya ko mare. Ma yo so o le tari ya man ya. Ro te ya o ko ma ta ke pinga ne ya. Ya. Jadi saya cuma ya satu dia. Dia cuma buat dalam satu benda. Bapa wai om dia tahu wai. Pam celana supaya. Boleh buat. Ini buat lancar. Ya. Malah pandau masuk. Dia saya tahu wai tolong lah. Cuma payah dia tua ya. Jadi papa pun pernah dia tua payah aing luar. Wai le to pole o wasi su ta to malon pingal le ula wai pangal mani no ya le to e foi mai le pa pingal le tu ya ta to e no sa deu ta be ai mala au ma la ta man wai ya lo na ai na te o mon mau le ya man wai la na pana ai pa tai wa pa man la venga le tua na venga ta du ai o pa dia lava on pai. Ui ya, dono le kare kia, mai kio le tua. Ai mai kio la ro pa ma on. Dono inga ya, o pa pa mai ine le pa ma pa inga so ma tu. Pa ma kalanga le ya. Ya ai o pa ngie le tua ya, tau manga. Ya, o toi le po. Ai tau ano pa ma tua tu le pa ia o le ta to ma sala pa io sa mo wa pot. Ia ko ai kalua. Pada isi tato maku tapi masani ai parlak papenei uloli tulang ale marupia ho. Ai do ka sunga maleanga pa lalu e tumbu le. Wato mau lalu. Apa ile ke tua le no planga ni. Ya de mota pela mai tua le tato lau. Ya ke fiwa tu lava tala tu au. Ya bikin lau ya oli. Kita maktana mama wa tong pai kipi le tato. O ilea malta tu mai dai e sta nunga ya ro pangia le tua le pia ya vai foi apel va tua le no ko ya ro pangia le tua le ya na ya tu morta malawa ya ta tu tu e lo ko da to ta ya anga le mai le tua le pia pa tai o Yesu amen pa la pelia de da no fitalai ua whamaro sa uoa whamaro kalai ni esu pia. Laka leo le leo whakawai. Whai ma whonga o mori
ia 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 lua, ia ia tau whainga lua whāu, ke whāngau Saleutu. Whakau si mea le sianga kau whaiari o ngau sansangi leo lupe le maria e whaifo i malai o ko. A whakau puea fwoi si ngafo pe senga e pale whenga iai le aku ki a rono ai masuina lawa i na ua. O kore ni ki e sai e vai. O leo o umaunga e fola lo ka pala. E le koe auna i aiso o leo o le ai ase vaenga. E le io i ai whekalaina mai vānganga e le fiaka. I pa ia whakau o. Ia leo o umaunga e whekalaina. Ai whapea ia o se mako leo whakau kere e le fiaka. Mua are whakakai e le fiaki i sura te kai i saunini. Whamalore whakokoa. Malore kaukua i le kua maro whiunau. Whamalore mo le whakoinga me ia fiaki. Ia, e o whikalaina me ia fiaki. Te o whamalore whakakai. E le kau seruak mo kangaro kusto e me ia fiaki. Ai o mori aku le mako ngana whakaikai. Whakaikai. Se me arofa o kapenga. Ia, e le au aore sila le langa. Ia whakasau kolasi na ia whakele so kōruia mai le kua mara o kale. Ia mapele e maisi fōi o ka penganga o le mālua fiafu. Ia mori aku le ngana whakakai te ia. Sau fōi se malama kai au ka koe silwha. Ia ka koe silwha i mara kau koe kua mai le kua. Ia o se leo le fiafu. Pai ei o leo whakauwa e whai misui o ia ia i galua. Ia e maisi o leo. Whāngau Saleutu me ia. Ia whakasi mai le fie ngore kua me ko. O i suafa i su whataki. Ia, manato e mamusinga le soa la le sauanga po inga le hi. Le ia ia e fai foi masui ma ko tau mo o tatu ai lua. Ia e se foi le fai o salmon tatu ma ko te letia. Ia ala tatu o vai pa pera me i tatu le leo. Ia manana pa raro manuia ni. Ia
sewa tangata mama ea lo utina oh alofa e mafana fa ana Sino tau ave aia u ilo hau mama fa siua mama fa langona ila uniloto isetina o fai masasa se ainga mama ea la utina alofa se watangata mama ea la utina